Burası Evcik plajının girişi. Karacaköy'den çıktıktan sonra yaklaşık 2-3 kilometre sonra İSKİ'nin araçların olduğu yerden giriş yapıyorsunuz. Bu bozuk yola girmiyorsunuz. Burası da bozuk aslında da nazane oraya göre daha iyi. Bu yoldan girdikten sonra yaklaşık Evcik plajı 5 kilometre falan sürüyor. Ben şu anda motosikletle gidiyorum. Yani motorla gittiğime göre o kadar da kötü yol değil. Hafta içi biraz daha sessiz, sakin oluyor burası. Hafta sonu biraz daha kalabalık bilenler için. Orman yolunu yaklaşık 5 dakika böyle görüyorsunuz. Yolun ilerleyen kısımlarında eskiden kalma kesme taşlar, surlar göreceksiniz. Özellikle giderken sol kısımda.
taraftaki bayraklı olan yer can kurtaranların olduğu yer. Şu sol taraftan ileriden denize girebilirsiniz. Biraz daha uygun gölgelik. Çeşme olacak. Buradan paraşüt atlayanlar bile oluyor şu yukarıki kısımdan. Yamaç paraşütü yapanlar. Kumu çok güzel buranın. İyi eğlenceler.